Asithanda sithi lishumi nesithathu imizuzu emveni kwentsimbi yesithathu apha kumasigodi kumhlobene ne-FM unqaphambili wesikholo sakho sithanda kakhulu masikwamkele apha kule nkqubo yasemveni kwemini sikwamkele kweli gqudu lentsimbi kwisikhwaba khwish igama lam ndungamaze njanga thank you enkosi kakhulu sibamba kazo zozibini equlunqeni ukhona ubongani kancinci ubongs ezindleleni kwi-highways and byways ukhona u-archbishop jai kwezemidlalo sinayo nomqali qaqanqe ngokwalo but komafani. Okay, asisuse ngolesine ezinsukwini umhlanga wasibhozo April 2021. Snap, oops, upside your head. Ngumkhona emveni ko-3. Hello, hi.